Komunidade Negosiante Progresivu Taibesi sei inklina an iha demonstrasaun ne'ebé estudante universitáriu sira sei organiza kontra desizaun Parlamentu Nasionál atu sosa karreta. Portavós negosiante Taibesi, Nércio de Jesus, liuhusi konferénsia imprensa ne'ebé realiza iha sábadu fin de semana ne'e, iha terminál Merkadu Taibesi, Dili. Nércio de Jesus dehan, deputadu sira hakarak sosa karreta foun ho razaun karreta atuál ho kondisaun aat, ne'e la loos no bosok de'it, tanba kada tinan deputadu sira sempre hetan subsídiu ba manutensaun nian, inklui subsídiu sira seluk tan ne'ebé ho montante boot. Tanba ne'e nia parte husu ba Parlamentu Nasionál atu anula tiha desizaun sosa karreta foun, no aloka fila fali orsamentu ne'ebé iha ba setór xave sira, hanesan setór saúde, edukasaun, no setór agrikultura, hodi konkista luta libertasaun povu. No sira sei inklina an iha demonstrasaun ne'ebé estudante universitáriu sira sei organiza, hodi kontra desizaun Parlamentu Nasionál nian atu sosa karreta foun ba deputadu sira. Komunidade Negosiante Progresivu. Komunikadu imprensa. Relasiona ho desizaun Parlamentu Nasionál, sesta lejizlatura, atu sosa karreta Toyota Sport ba deputadu 65, hodi halo fiskalizasaun ba ezekusaun programa nonu governu konstitusionál, ho razaun deputadu nian katak karreta ne'ebé agora na'in deputadu sira-nian ne'e kondisaun grave, mate tuir dalan, hodi difikulta ba sira-nia servisu. Deputadu 65 nia razaun kondisaun karreta Prado aat ne'e bosok, tanba kada tinan deputadu sira sempre hetan osan manutensaun ba karreta, hodi hadi'a karreta deputadu sira-nian, no deputadu sira mós hetan saláriu kada fulan 81,55 centavos dólares americanos. No fasilidade alojamentu 450 dólares, inklui mós tratamentu saúde 7.500 dólares. Ba Parlamentu Nasionál anula desizaun sosa karreta ba deputadu 65, hodi aloka fila fali ba setór saúde, no edukasaun, agrikultura, no seguransa, atu konkista luta libertasaun povu. Karik obriga sosa, maka hanesan ohin ami ko'alia ona, ami negosiante sei hamutuk ho estudante sira, sei halo manifestasaun hasoru Parlamentu Nasionál. Ne'e desizaun ikus. Enkuantu negosiante Olinda Mascarenhas de Souza husu ba Parlamentu Nasionál atu hanoin netik povu ki'ik sira-nia moris, ne'ebé kontinua moris iha susar no terus nia laran. Ente maka ne'e. Iha ne'e halo nusá, ulun sira mak autoriza ema mai fa'an ne'e. Ulun sira mak autoriza ema atu hotu Timor tomak ne'e tun hotu ne'e. Povu kai ne'e Timor tomak ne'e povu mai ne'e halo negósiu ente. Ha'u ida be, ha'u ida ko'alia ne'e ha'u fa'an iha estrada kantor oin ne'e. Seguransa mak kaer ha'u-nia sasán ba fakar ho tasi tolu. 60 nia folin ho meza ida hanesan ne'e. Agora, ohin ne'e sábadu. Ohin sábadu ema hotu-hotu ko'alia. Ha'u-nia oan sira ne'e meza estudante. Masih hotu tan, osan la iha, servisu la iha. Sira atu buka nia moris. Agora mai duni lem-lem de'it ne'e, ida-ne'e mak ha'u negosiante, ha'u hakarak ko'alia kona-ba ida. Orden ne'e hira? Parlamentu dehan labele. Sé mak mai ko'alia fali fa'an terminál nakonu, fa'an iha ne'ebá mak kaer ami-nia sasán ba fakar ho tasi tolu. Ida-ne'e ha'u negosiante, ha'u-nia ko'alia ba. Komunidade Negosiante Progresivu Taibesi mós husu ba deputadu sira iha uma fukun Parlamentu Nasionál atu aprova mós orsamentu ba fasilidade sira iha merkadu Taibesi. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.